السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، شكرية خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. Onora e ze kota kilip dekór ere BDB ainno, ke YouTube ottu anor, ke ende Facebook ottu anor, yiánor hákikot tuwai saiyó né onora. Yiánor hákikot hoddúr buzí faijjó? Ze fuainnún fulicor muúntu dahá zar, e fuain iín Bikacor thiañ maitte giyé de yá tinzon fuain. Éçe uggúa héen mazi uddá cóo asé de eriya. Tóile aziya uggúa endilla héen mazi uddá cóo fuain ókkol iíne 10-12 lak thiañ loiyóre Bikacot mazé dibálla nizor hodún wacáhi Ruáingga ókkolóre modot adde sáaijjo goríbolla giyé de héen októt mazé aziya Mog bagir dalal ókkole aziya ziíne niki aziya Ruáingga koumor dalal asé, dalal ókkole dóriyóre, fulicor áta, gurindar áta dóriyóre, itaráre foóila thiañ faiyé, thiañ fai baade 2-3 gónta baade yián roibaror din 3ta baze óiye de mamela. Tóile 500 baze aníyore taráre hontú báñgasúra hodún hátiyar aní diyóre taráre salan dibolla no farar, salan diyé Bangladecor sorkare. Allahu Akbar, duniyair mazé só Ruáinggare iín óilde modot adde nosúrot goréddiya. Iín Bangladecor sorkarore diyóre dalal ókkole duniyair mazé nam loibolla, foicá hamaibólla, Bangladecor sorkarore zufúddo foñsa firibolla bóliyore ham iín goijjé de. Aziya onora beggún hotá iín social mediat óite fura duniyair mazé share goró. Ítarattún foóila thiañ foicá faiyóre 2 gónta bon gorí rakí, átiyar zuu goitte goitte taráttu 2-3 gónta giyói. Hontú hodún báñgasúra ze átiyar maincé foicá diyé no kinibó. Eén hodún sisani diyóre taráre iín kiner buli hoói ek hotá banauti gorí, ziyán aziya dúka adde sailbazi goríyore goijjé, yián añára Bangladecor sorkaror hañsé e hotágan onurut gorídde, onora añárar maa baf hísabor uore, Ruáinggare sóhojogita gorór hísabor uore, Ruáinggare saásita gorór hísabor uore, onora dalal ókkolor hotá loiyóre besa zai. Aziya endilla ek hotá banauti gorí mozulum hodún Ruáinggare hana boódde, mozulum hodún Ruáinggare aziya zulumot mazé félai didde, onora e hotágan sóiyi gorí tarár saik gorí só. Tarár zoriya yián, tará ki thiañ iín ki Bikacot maitte giyé de, naki átiyar kinte giyé, endilla ek hotá banauti goríyore aziya hodún fuaindóre tarár fuain hondilla haner, tarár maa baf ókkol hondilla haner, aziya honó kisimor ek hotá taráttu no faiyóre baade, ubódi no faiyóre baade, taráre aziya hottá zulumot mazé félai diyé. Onora duniyair mazé yián agagurar mazé ki goró, yiánore share gorí, onora fottí zone yián mazé awaz tuliyóre aiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, Ruáingga báiyain, decót asó, bidecót asó, molloi asó, mastor asó, bañal asó, báiyain, duni decór kuna kuna manúic asó, dare klas, alam dare klas, báiyain, háliya 13 tarík roibar 3ta baze hálot saiyó né. Báiyain, añára Ruáingga mozulum zati. Mozulum zati sair bái ettefaki de, ettefaki yián báñgi félaibolla ki ham goijjé. Háliya añárar ducmon zuún niki Arkan Army asé, unolla giya maribálla buli Mondu thiañ bori de, de 3ta baze Bikacot. 3 gónta baade thiañ faiyé de 3ta baze, 3 gónta baade amatta ostor uggúa aní ene 5ta baze mane ki neçot tuli salan don. Ó báiyain, añáráre ettefak óite de no soón tai. Ó báiyain, toi ki buli hoidde, onora fottí zon zone social media r mazé fottí zon zone Bangla sorkaror eto level, level fottí zon zone, ó báiyain, mane ki bisar yián tuáñrattú sai za foribo, mati za foribo. Noóile báiyain, aijja iba háiba háilla iba. Añára decót añárattú zana foribo, aijja 8 bosór furai giyói. Báiyain.